It's amazing. Ya gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal ni ci na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ti yɛn diaal ni gua̱n diaal guiy yɛn a thi̱n. Bä ba raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti yet ɛmɛ kɛ ɣöö bä tin kɔn ti la nöŋ yɛ bä kɛ nöŋ yɛ tɛkɛ ti göörä bä ba lar yɛ. Tɛkɛ ti göörä bä ba ruac rɛydiɛn. Cɛ ner kɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ram pay pec guɔ̱ɔ̱r ɛn walɛ cɔalɛ Mary Yaŋ Dɔw Pal. A ram kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin ca rɔ sacrifice do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri lät kä kɛn kɛ thoŋ nath. So ci jiök ɣöö ci nyuɔ̱ɔ̱r ji̱ ram ɛn yɛ wä pay ben ɔ. Luaŋä kɛ ɣöö bia video dan bia cia yɛn nɛy diaal kɔn la jiök kɛ yɛ bia cia. Ɣöö bɛ ku la cupä kä nɛ kɔn tɛkɛ nɛy ti la kui̱ raan ɛ ɣöö bɛ pec bɛ guɔ̱ɔ̱r lakin ɛ mäthdu kä Facebook. Ɛn wanɔ mi cɛ duɔɔr cɛ wä liŋ la liɛŋɛ. Bä bä raar bä ruac kä tin nɔt kɛ rɔ rɛy community kä dan. Ɛn bä ruac kɛ information tin kɔn tin wee kɛ kui̱ köör. Tin kɔn latkɛ ɛn nɛ kɔn tin kɔn cɔal kɛ gaat kɔn ti te rɛy muɔ̱ɔ̱n lual. Bä ruac kɛ rɛw, bä ruac kɛ ko̱r in kap kɛ tämɛ ma bo̱r. Kä bä ruac kɛ min lɛ rɔɔdɛ kä Akobo West. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nööŋ ŋära rɛ kɛn. Kɛ message in wëë kä Bul Col Gɛɛ. Bä rɔ nyɔk kɛ ruac kɛ Bul tin kɔn in cɔal kɛ gua̱a̱ri ti cäŋ. Ala can Buli tin te kɛɛl kɛ gaatkiɛn tin gaŋ kɛ gaatkiɛn cäŋ. Bä message ɛmɛ ba nöŋ yɛ. Bä ruacdä bä ku to̱o̱nɛ. Message dä mi nhiam ba wä kä Bul Col Gɛɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t. Doctor Wukuny, SPLA-IO viva, Division 20 viva. Ya banɛ moc kɛ pek. Ci ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, plus yɛn gaan ma diaal kɔn cia ner kɛ malɛ. Cɛ ner kɛ malɛ ni nhial a bäni piny. Luaŋä kɔ bia message ɛmɛ bia cia. Mi la breaking news ɛn bä no̱o̱ŋ ni riet kɔn kɛ nhiam. A ɣöö ma bo̱r cɛ rɔ nyɔk a ka̱c raar. Nɛmɛ ka̱c raar ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛ rɔ jiök kä mɛ ci wä jɔw cɛ wä kä rɛɛw. Ala ɣöö jɛn la wekɛ bɛ wä rɛy dhuaar dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kä rɔadɛ. Wee nɛy tëë kɔn ɛ pay ben Kiir wee kɛ mobilize. Jiɔn a banɛ wä ko̱o̱r. Ala ɣöö jiɛn ɛ la jiɛc ɛ kä wa̱a̱t mëë la wä jɛ pen ɣöö bɛ dɔw wä yɔ̱t. La wee la ni mobilization kä nɛy tin kɔn ɛ pay ben Kiir. Gaat kɔn diaal tin cɔal kɛ gaat Nyirol County tëë pay ben Kiir. La wee mobilize ni kɛ ɣöö jiök kɛ bia kɛ wanɛ ko̱o̱r. Ciɛ banɛ gat i̱ yɔ̱a̱n mac wi̱i̱rɛ a kä Laŋken. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ tëë diaal tëë kɔn tëë la lätdɛ cikɛ pëël. Kɛ ɣöö ci Lɔw ci kɛn a lar a ɣöö mi luny nɛ cäŋ. Bäŋ nɛ ciënda kɛ ɣöö kɔn bakɛ ram mi däk ciënda mɛ ci dhɔra ciɛ däk. Especially kɔn in kɔn in cɔal kɛ ji̱ Nyirol. Mi ca dhɔra nɛ mɛ ca däk. Bäŋ nɛ cäŋ kɛ ɣöö kɔn bakɛ bä pieth. Pila ɣöö ram mi ŋot kɛ mi jɛ ni a ram kɛl kä nɛy tëë kɔn bakɛ nyieny kɛ jɛ. Ca ŋi̱i̱c ma bo̱o̱r a gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat bal nyɛ, gaat bal yɛn. Gaat bal yɛn diaal tëë kɔn tëë luny jɔw Kiir ca ŋuɔ̱m a bo̱r ɛ kɛn ca ma bo̱r jiök ɣöö kɔn. Thilɛ kɔn ram kɛl mi cɔal kɛ raandu. Thilɛ kɔn ram kɛl mi cɔal kɛ raandu. Mi bi mä jiɛ. Bi wänä kɛɛl kɛ nɛɛku tɔ̱tɔ̱ cɛ kua̱r bɔw ni cɛ kɛ cɔl ciek kɛ mɛ la̱t kä Akobo West. But ci gaat bal yɛn diaal ca tetkiɛn käp kä ca lar ɛ kɛn ɣöö ca ma bo̱r jiök bi ja̱l kä ruaadu. Bi pen ni ciɛ nyar kuay tëë tɔt tëë kɔn la luaath ciɛ nyar kuay tëë ciaar ŋuɔ̱t dɔɔr kä yɛn ɛ gat kek. Kɔn do̱th naath ɛ ti kɛ kɔn lɔw mɛ luni ɣöö dhɔran ɛmɛ. Ci nɛy ram mɛ ci nɛy näk kä ci dɔɔŋ kɔn nä ci nɛy ɛ go̱r. So nɔmɔ a jɛn ɛ pen ko̱r yɛn nɛy tin kɔn ɛ te piny kä mäni yɛn nɛy diaal ɛ kɔn tëë la li̱eŋ. La yɛn a li̱eŋ ca ka̱c raar kä waat la kuany kɛ naath ti cuɔp, ba naath kuany ɛ kɛn nɛy ti cuɔp kɛ 30, nɛy ti cuɔp kɛ 40 te jäl kɛ dup ti gööl. Bakɛ kuany ɛ kɛn wä kä mobilization kä dhän a report yɛn ɛ jɛ nɔmɔ jɛ rɔ̱ in ca lat thi̱n. Ɛn tämɛ ku ruac te thokdan ɛ cikɛ ku ka̱c raar kɛ kɛn wä kɛ ko̱r. Bia tekɛ li̱eŋ yɛn lɔw diaal tin nan amäni yɛn lɔw tin kɔn in te cäŋ. Ma bo̱r cɛ ku ka̱c raar ɛn tämɛ wä jɛn wëë ko̱r wëë gar wëë kɛ yään mac ma te ruac thokdan ɛ cikɛ wä. Mi wëë wä tuɔɔn wä jɛn bikɛ cop gua̱a̱r nan ɛ te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛnɛ kɔn tɛɛkɛ gua̱a̱th mi a bikɛ röm kɛ thi̱n ɛ ŋot kän kɛn cop kɛ Laŋken. Mi wä kɛ wä cop mi wɛ tekɛ ko̱r mi wä yɛn ɛ wä liŋ ɛ wä tuɔɔr rɛy lɔɔkä. Ɛ ma bo̱r kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk kɛ gat kɛ To̱r Ciɛk ce̱tkɛ mi la lat yɛn i̱ ciaŋ. Ga̱rä da̱a̱r rɛw kɛ kɛn i̱ di kɔn ɛ ca lo̱o̱k kɛn ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba woc ni rɔ̱diɛn. Go̱rkɛ jɛ bikɛ continue amäni gaat lɔɔkä ti kɔn tin la lät yɛn kɛ ruac yɛn di̱t lɔɔkä diaal. Bikɛ wä ko̱r kɛn ba gaat wä gaŋ. Anytime soon banɛ te ko̱r rɛy lɔɔkä. Kä ko̱r, ɛ ko̱r in kap kɛ ma bo̱r i̱ jɛn i̱ bi gaat wä kä Cuëël. Cuëël ɛ dhɔran ɛ puc ɛ payam kɛl kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County, but ciɛ base duŋ kumɛ SPLA-IO. Base duŋ kumɛ SPLA-IO kä Nyirol County ɛ jɛn puɔ̱nydɛn city mi kualɛ cɔl dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Laŋken ɛ dan ɛ jɛn base ɛn di̱i̱t in cɔal kɛ barat duŋ ɛn tin kɔn in cɔal kɛ JIO. Ni mëë te na malä amäni mëëdan ɛ ca ko̱r ca tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r thi̱n mëë go̱r kɛ ɣöö dee Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ dee näk kɛn. Gua̱a̱th ɛ ku SPLA-IO mëë kuɛ base thi̱n ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Kɛn cikɛ ben kä wa̱a̱t payam ɛn wa̱a̱t ɛ payam. Kä Laŋken bä cikɛ ben thi̱n ɛ la wä kɛn nyuur kɛ thi̱n ca kɛ pal nyuur bä. Mëëdan ɛ te na malä kɛ mal 2018 ɛ wëë kɛ na rɛy. So kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn ɛ tämɛ jɛn bi na jiɛɛn kä headquarter min kualɛ cɔl i̱ Nyirol County. Bi na jiɛɛn bi na wä ni dhɔr mi cɔal kɛ Cuëël payam. Ɛn Cuëël ɛ payam kɛl kä payam ti kɔn ɛ la nyin Nyirol. So lar yɛn diaal lär ɣöö cɛ bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö wä na kä Cuëël payam lot ni ɣöö mäni ni nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat tin kɔn i̱ te kɛɛl te gua̱nikiɛn kɛɛl kɛ IO bikɛ wä kä Cuëël. Cuëël kɛn i̱ la̱t ila gua̱a̱th ciɛŋä. Cuëël kɛ nɛy ti tɔt tin kɔn te thi̱n kɛ nɛy ti tɔt ɛ tɔ̱ ci na bo̱o̱r ro̱ŋ tëë nikiɛn. Majority kɛɛliw ɛnɛn te rɛy lɔɔkä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County cɛ bo̱o̱r ro̱ŋ kä Cuëël. Mi luɔ̱n ni ɣöö jɛn ɛma bo̱r puɔ̱nydɛ tɛɛkɛ mi go̱o̱rɛ ni jɛ ɣöö jɛn cɛ pi̱cɛ cɛ kiɛ thi̱n kä jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba tha̱tha ba ku ben pilɛ wur mi cɔal kɛ Tha̱a̱ŋ Bi̱ny. Jɛn na ti diaal ɛ ti kɛ tëë ca lat kä history. Kɛ ti bee ti määth inɛnɛ kɛ tëë ca lat kä history. History mi ŋäc yɛn ɛma yɛn ɛ tin kɔn in cɔal kɛ gaat lɔɔkä ci gua̱a̱rdiɛn cɛ cop. So ruac ɛmɔ ba pek thi̱n ɛnɔ ɣöö jɛn ka jäl ka wëë nä kɛ anytime soon bi wä bɛ tekɛ ko̱r. Rɛy lɔɔkä bɛ tekɛ ko̱r an ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ JIO ti lo̱k kɛ ko̱r ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ bi nhɔk ba caapkiɛn ba kɛ näk. Ba mi cɔal kɛ self defense ba lat ɛ kɛn. La̱rä yɛn diaal lär yɛn nɛy ti kɔn la yɛn ŋuan ɛ wä Tuesday bia kä wä naŋ kɛ duk kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö jɛn mi te rɛy lɔɔkä wanɛ mɔ dɛr kä jɛ ciek kɛ kuän mi ca ŋi̱n ɛ kaw. Kɛ lo̱k kä ɣöö bi gaat bikɛ li̱w. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti diaal ɛ kɔn kɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë na̱k kɛ naath ɛ kɛn kä Pajut. Ci lɔw diaal ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn ca go̱r ba gaatkiɛn ba kɛ col kɛ gaat tëë kɔn ɛ na̱k kɛ kɛ. A ji̱ ri̱th ɔn ɛ lo̱k kɛn ko̱r nɔmɔ lɔw yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ la li̱ŋ. Lakin mɛ cɛ cop kä käth ɛmɛn tämɛ lar ma bo̱rɛ. Ɛn ɣöö jɛn bi ɣɔw tekɛ ko̱r, ko̱r bɛ yi̱ŋ te thi̱n, ko̱r bɛ te thi̱n. Yɛn nɛy ti kɔn te piny gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. Wi̱cdun te jiɛn ɛ kɛ ŋa̱c ɛ yɛ gui̱c yɛn. Wi̱cdun te jiɛn ɛ ɣöö anytime soon bikɛ cop kä yɛ. Kä wäkɛ kɛ ko̱r cikɛ lɛ wäkɛ mobilization ciekɛ mi la la̱t kɛ kɛn kɛ jɛn kɔn in da̱rɛ wä ti̱ti̱ wäkɛ kɛ ko̱r. So nɔmɔ jɛn information in nhiam ni yɛ la̱r nɛ kɔn kä jɛn bi la breaking news. Luaŋä kɔ bia cia yɛn i̱ diaal kɔn te kä Africa. Mäni ɛn tämɛ kɛn nɛ kɔn ca nɛ duɔ̱ŋnikiɛn ca kɛ ga̱a̱ kɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ puc in wä tɛkɛ mi la rɔɔdɛ. But go̱rɛ jɛ wä denɛ kɛ yɔ̱ɔ̱dä kä. Denɛ kɛ yɔ̱ɔ̱dä kä. Dee raan dee telephone dee rɛ kän dee rɛ nɛ kɔn dee rɛ kɛ yɔ̱ɔ̱dä kä. Ciɛ kuɛ message kuɛ ciɛ bɛ cop kä nɛ kɔn. Nɔmɔ ruac nhiam. Ruac rɛwdɛ bɛ wä kä Bul Ciöl Gɛɛ. Wëë kä Bul Ciöl Gɛɛ ala bul ti nuääri. Ci ma bul ti jiöök. Yaŋa gɔaa. Wëë kä Bul Ciöl Gɛɛ ti nuääri. Ci ma bul ti jiöök. Ti kua gaat buli ala gaat can buli. Tin thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci raan ɛ naŋ ni gatdɛ duel gɔ̱rä. Tin thilɛ raan gat mi di̱i̱t mi ci wä duel gɔ̱rä ni wal mi ku gak ti tiɛn lɛ nyɔk naŋ duel gɔ̱rä kuakä lɛ wä nääk kɛn. Liɛŋɛ message ɛmɛ yɛn gua̱a̱ri dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County. Ruac in la̱rä yiëë ɣöö ruac ɛ dan ɛ wëë kɛ wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Cuil dhɔr mi cɔal kɛ Unity State cɛ cop go̱thdɛ. Ruac ɛmɛ ca lat thiɛŋ ɛ gua̱nan ɛ Gattuaŋ bä ŋäcdä nyɔk kɛ mat thi̱n kɛ ɣöö la̱rä yɛ lär yɛn ba banɛ diaal kɔn tekä Mayom. Nɛy tin kɔn tin cam kɛ riɛmdun ɛ kɛn. Kä kɔakɛ kɔn ɛ kɛn kɔn gaat Nuääri diaal dho̱ri kɔn da̱ŋ ŋuan. Ko̱kɛ kɛn i̱ ti kɔn i̱ ca tetkiɛn käp. Kɛn ti kɔn in te kä Mayom kɛ ti kɔn in te rɛy dhuaaran i̱ dho̱ri kɔn in kɔ̱kiɛn ciek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pangak kɛ rɛy Lɔɔkä kɛ Jikäny. Community kɛ kɛn i̱ ti ca tetdiɛn käp. Ca tetdiɛn käp kɛ ɣöö bi ram ɛ nɛɛkiɛn nä. Ala lia̱a̱dan kä Unity State cɛ ben thok duëëlan kä Mayom County. Jiöm Mayom tɛkɛ mi ca tha̱a̱ny nä kɛn. Ca la ri̱ŋ gaat tin kɔn kuay la gaŋ kɛn yɛn di̱t diaal ti te gua̱a̱th ɛmɔ. Ca wee ba kä mat kumɛ Salva Kiir Mayardit ëë la̱rä yɛn i̱ wal ca pɛn guäthdɛ. Ci warɛgak cɛ bä raar ɣöö ci kuäär dee ni pay kuany. Cɛ nhɔk ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn puɔ̱nydɛ ɛn tɛr cuɔ̱ŋ ku la White Army min gaŋ yɛ. Jɛn ba mat rɛy ba jakä dee in ca̱r cɛ bia dee in bo̱r ɛn muɔ̱ɔ̱r. Ba mat rɛy kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ bä nä yɛn ca bɛ ti̱i̱ tëë kɔn tëë cia ji̱ Abiɛmnɔm cia kɛ nä. Ala nɛmɛ plan duŋ Abiɛmnɔm yɛn ba bani diaal kɔn ɛ guic yɛn ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County. Tin tekɛ gaat tin kɔn tin gaŋ kɛ yiëë kɛn kä go̱r kɛ ɣöö jɛn ba kɛ naŋ rɛy ala dee in ca̱r kɛ ɣöö jɛn bikɛ kulɛ jiɛɛn. Ba kɛ la thun i̱ duel i̱ ti kɔ̱kiɛn ba ji̱ Abiɛmnɔm kulɛ nyɔk kɛ jiök wiak kɛ wiak nak ɛ di̱t. Ce̱tkɛ mëë ca la̱t ɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Mayom mëë cɛ lɔcdiɛn waŋ kɛ ca gaat mani ca kɛ wä cuŋ ni pa̱a̱r rɛt kä dhɔr mi cɔal kɛ Abiɛmnɔm. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ci plan ɛmɔ cɛ bä raar kä kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö kɛn gaat tin kɔn i̱ kuayɛ la gaŋ ɛ kɛn ba kɛ naŋ. Ba kɛ naŋ kä ruac ɛmɔ ɛ jɛn ɛ wëë kɛ Ŋuɛn. Ala Ŋuɛn Min Cuil cɛ wëë la ɣöö jɛn i̱ bɛ la dhɔr bɛ la kuäär mi bi jäny ruëëcä. Wëë rol i̱ jɛ ɛn dee ɛmɔ. Wëë rol i̱ jɛ kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ Unity State ɛŋa mi ŋot kɛ buɔ̱m kä gaat ti kɔn te rɛy kä wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Cuil kɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛ wur mi cɔal kɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Go̱rkɛ jɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛ ɣöö gaat ri ɛŋa mi te jɔkdɛ kɛ naath. Reason ɛmɔ ɛn tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ ci duundiɛn cɛ pɛn guäthdɛ lo̱o̱ yɛn di̱t tin kɔn in tekɛ gaat. Ci duundiɛn cɛ pɛn guäthdɛ bi warɛgak bɛ ben anytime soon. Bɛ wä kä Mayom ba gaat i̱ diaal tin kɔn i̱ cɔal kɛ ga̱ŋ cani. Ala ga̱ŋ män jɔwni tin gaŋ kɛ dhɔr ɛ kɛn ba kɛ naŋ rɛy. Mi kuakä ci wä naŋ rɛy mi bi luny jɔw jɛ mɛn mɛ kua̱l a la̱r yɛ. Mayom County ca la nhiam ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn görkä jɛ ɛ ɣöö ba ŋaldä dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Par reason wa Mayom County ji̱kɛ na̱kɛ naath ɛ kɛn. A wa mi wee wä tekɛ mi wä tuɔɔk mi wa wä lät kɛ duɔ̱ɔ̱r kä Unity State. Mi wa wä lia̱a̱ Unity State mi wä ben. Nɛy ti kɔn dee ŋa̱l cop kä Warrap tin dee dhɔr in cɔal kɛ Heaven. Dee wä dee kɛn la Heaven ja̱a̱ni ba raar kɛ dhal tin ca täth ɛ kɛn. Dhɔr in ca kɛ piɛth a ɣɔ̱k kɛ thi̱n kɛ nuur a wani dee wä dee tin dee naath ŋa̱l naŋ ɛ kɛn kɛ ji̱ Mayom. A jɛn kulɛ tekɛ plan ɛmɛ kä jɛn ɣöö kɛn gaarɛ kɔn ka̱m kɛ kɛ kuäär kɛ jɛ kɛ run. Ɛ plan mɛ ca rial kä kɛn ɣöö mɔ kɔn wä dan kɛ gua̱a̱th mɛnɛ kɛn gua̱a̱th mɛnɛ ɛn gua̱a̱th ɛn banɛ ku bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kä bi lia̱a̱ dan ku bɛ ŋuɔɔk bɛ mal ji̱ nöbɛ thok dan cu ben kɛ jɛ ɛ Bentiu. Kä Bentiu puɔ̱nydɛ ca bi la̱t kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba la̱t ɛ thɔl thɔl. Bi lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ yi̱n kɛ thi̱n kɔn ni mëë jɛn kui̱ nan ɛ thiek kɛ kuäär. Ɛn tämɛ ma te ruac thokdan ɛ yɛn babani diaal kɛn ɛ mamani tin kɔn tin kua̱r kɛ ni yiël ɛ kɛn. Gaat ti kɔn tin gaŋ kɛ yiëë kɛn. A raan ruac kɛ gatdɛ. A gatdu ji̱ nyan kɛ wi̱c kɛ rial kɛl ba ka̱m jɛ mɔ ɛ Ŋuɛn Min Cuëël. Läri gatdu thuɔ̱ɔ̱ kä ruac ɛn bi la̱r jɛ läri ɛ jɛ ɣöö ca ji̱ naŋ rɛy ko̱p ba ji̱ wä ŋi̱i̱c. Naŋ kɛ ji̱ rɛy ko̱p ba ŋä lo̱n nä. Lakin run mi waŋä wä nä ba ji̱ wä yuɔr piny bi wä not confirm. Ruac ɛmɛ la̱rä jɛ yiëë ɣöö ruacɛ kɛ gaatkun. Ruacɛ kɛ dhɔl tin kɔn i̱ cɔal kɛ ro̱diɛn i̱ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi wi̱i̱ ɛn täämɛ ɣɔɔ go̱rkɛ ni ɣöö jɛn mi wakä wä naŋ rɛy ɛ Ŋuɛn Min Cuëël ba Ŋuɛn cu luɔ̱c kä Jubɛ. Mi wa Ŋuɛn wä luɔ̱c kä Jubɛ ba wur mi cɔal kɛ Riek Biem Tɔp bä li̱i̱rɛ bä li̱i̱r ciw bä li̱i̱rɛ bä li̱i̱r ciw ba cu naŋ ala ɣöö ba cu naŋ kä Unity State again. Ba naŋ kä Unity State again ba Ŋuɛn nyɔk kɛ luc jɔw. Mi wee wä tuɔɔk wä go̱r kä näk nɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ Unity State ba Tut Kɛw la̱th luaak. Ba Ŋuɛn Min Cuëël ba la̱th luaak kɛ ɣöö Ŋuɛn Min Cuëël mi wa dee dee wä mat rɛy bɛ cu thɛp buɔ̱m. Mi tekɛ gaat ri kuäärä ɛ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ da̱n ruac mi ciek ɣɔn ci plan ɛmɔ cɛ pen thi̱n a jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn dual kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Unity State. Kualɛ jiɔni yɛ ruacɛ kɛ dhɔl. Ruacɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn ci yio̱w cikɛ involve. Yio̱w tin tɔt tin kɔn ca ka̱m raar ɛ ji̱ gual Salva Kiir Mayardit cikɛ involve. Ba kä ka̱m kä thäri jiɛn kɔn tekɛ thi̱n tin ca tha̱a̱ŋkiɛn kä thuŋ ka̱m kɛ. Kɛ ɣöö ba gua̱nikiɛn ba kä bi ŋuɔ̱t. Duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Abiemnɔ mëë ca ji̱ kɛ kuɔny ciek kɛ ji̱ 2013. Kä nɛ ruëëc kä ja̱ŋ. An lo̱k ja̱ŋnɛ. Kä gua̱a̱th in bɛ col thi̱n cɛ bi col thar kä jɛ. Bɛ col in walɛ. Ruɔ̱n 2026 ɛmɛ bɛ col thi̱n ɛ jɛn plan dɛn ɛmɛ kä jɛn Benchuda. Jiɔ yɛ yɛn di̱t diaal ɛ kɔn te kä Mayom County ɣöö ruacɛ kɛ dhɔɔl. Jiɔ kɛ ɣöö nɛmɔ ciɛ thuɔ̱ɔ̱. Bɛ wä pɛn piny kɛ ɣöö yɛn bia wä not confirm kä bɛ pɛn piny kɛ ɣöö Mayom County nan ba gur. Ba gur ɛ bɛ thiɛl ɛ kɛl. Kɛ ŋa̱r ti kɔn te rɛy ti ku kɔn kɛ la cɔl i̱ Tut Kɛw. Min ca gɛr i̱ lo̱k go̱o̱th dhɔaar mi cɔal kɛ Bul Col Gɛ̈k kɛ Bul Col Gɛ̈k lo̱k go̱o̱thdiɛn. Kɛn kɛ kua̱r mɔni lo̱k go̱o̱thdiɛn dee ra kuac. Kä culture dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri lo̱k go̱o̱thdiɛn kɛn Bul Col Gɛ̈k a kuac. Kɛ kɛn kɛ kua̱r mɔni. Cäŋɛ ci Tut Kɛw min kɛ ji̱ jɛ mi di̱i̱t kä ŋa̱l kɛ jɛ Kiir. Cua jiö ca i̱ bi cɔl i̱ Tut Kɛw kɛ Kɛw ciw cokɛ. Min ci Tut Kɛw kulɛ cal. Tut Kɛw ɛn tämɛ mi tɛɛ ji̱dɛ cɛ pua̱a̱r ala mi duŋ di̱i̱t. But ciw cokɛ kɛn a tetkɛ mi luni ɣöö jɛn a Tut Kɛw puc ciɛ Tut Mo̱k. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn Tut Mo̱k ɛn ca Mo̱k kulɛ wä cɔl jɛn tämɛ wi̱c Col Gɛ̈k. Bɛ tuɔɔk ɣöö ba naŋ luaak. Liɛŋɛ jɛ ruac mɛ lar yɛmɛ bɛ tuɔɔk ɣöö ba naŋ luaak kä ŋa̱r diaal kɔn ba kä yiɛn. Ba kä yiɛn kɛ gua̱a̱th mi tɔn mi a ben a cäŋ ciɛn tämɛ ba kä yiɛn. A jɛn ɛ kuɔl a naŋ ni wur mi cɔal kɛ Ŋuɛn Min Cuëël kɛ ɣöö jɛn. Ba seth nan wä la̱t kä bɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛ kɛ ba kɔn rol ba pek dɛ ŋa̱c a ɣöö jɛn ɛŋu mi lät rɔ. An ca ŋa̱c ɛ kɛn. Tämɛ jɛn a jɛn ruac nan lar yɛn amɔ yɛn di̱t kɔn in cɔal kɛ di̱t Col Gɛ̈k. Ciɛ di̱t kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County. A ɣöö raan ruac kɛ gatdɛ. Mi wee wä cuth ni wä bɛ wä kä Ŋuɛn. A bɛ yur tɔt kɔn bɛ kä wä naŋ. A ŋääth ɛ gɔaa ɣöö man kɛnɛ gua̱n ti la gaŋɛ. Ba kä bɛ nä. An ba kä bɛ cuɔl ji̱ Abiemnɔm tëë kɔn tëë wa näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä Abiemnɔm ɛ wä kɛ ka̱m yɛ mani ni commissioner dhɔaar ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Kuoth. Kɛ ɣöö mëë ca la̱t känɛ mec tuɔɔk. Ca nɛy ti innocent ti thilɛ mi ca la̱t ɛ kɛn ca rɛn ɛ kɛ näk ëëdan. I̱ kɛ ɣöö ti na kuäärä na ti ja̱a̱ŋ. Mëë ci dhɔl wä cu Kuoth kɛ wä ka̱m mɔmɛ di̱i̱t ëëdan ɛ mɔmɛ di̱i̱t ɛmɔ lo̱k ɛ lɔ jäŋä. Ɛ jɛn tuɔɔk ɛn tämɛ la̱rä yɛ mɔ yɛn ɛ kɔn i̱ cɔal kɛ Bul Col Gɛ̈k ɛ jɛn plan nɔmɔ kɛɛliw liɛŋɛ jɛ gɔaa. Yɛn di̱t tin kɔn la yɔt kä Mayom. Ti la jiök yɛn ɛ nyandɛ wä ruacni. Kä nyin kɛ kɔn ji̱ Mayom la̱r ni yɛ lär. Ɛ ɣöö mi te ran kɛ gat mi a dɔɔr. Ɛ jɛn plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw mi lɛ rɔɔdɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ mi naŋ kɛ rɛy la ɣöö in tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bɛ wä ben ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ram mi bi kɔn lät kä la ɣöö ba la̱th dhɔɔran. No. La kɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ kɛ ba tha̱a̱n anaŋ kä Warap, ba tha̱a̱n anaŋ kä Warap, bɛ ji̱ Warap wä gaŋ. Ba tha̱a̱n ɛ nyɔk ɛ kän mi wa wä thuk kɛ mi ba a puɔ̱ny ba naŋ rɛy lɔkä. Ba nyɔk ɛ naŋ ni kɛ ɣöö cɛ la dee Jinub Sudan already. Thilɛ mi cɔal i̱ gatdu mi lɛl ɛ ŋuɔ̱t thi̱n mi cɔal i̱ ɣöö gaŋ ɛ naath. Kä cieŋ mi thilɛ ɣɔw cap. A ci ɣɔw thil gaat tin kɔn ɛ kua̱r ɛ cɔl i̱ gaat caap la kɔn a cɔl i̱ dee Bor cɛ da̱k. Kɔn yɛn dhɔriɛn kɛn ji̱ Warap ɛn täämɛ mɛ te kɔn ruac thokdan ɛ. Tekɛ kɛ ji̱ tɛ̈rikiɛn ti gaŋ kɛ gaatkiɛn. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɔn guɛy kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kukɛ disturb, ɛ jɛn ɛ naŋ kɛ ni tɛɛr cuɔ̱ŋ rɛy. Plan ɛmɔ jɛn kɛɛliw cä jiöni yɛ ɣöö yɛn ɛ tɛɛr mi gör kä kä yɛ. Ciɛ jɛn ciek kɛ yɛn dhɔɔl ɛ kɔn ɛ la wä ruac kä tɛɛr cuɔ̱ŋ. Cä jiöni yɛ di, jiöni yɛ ɣöö tiɛmɛ ɣöö muɔɔr ɛ gaŋi, kɛ ɣöö ji̱n gaŋi ni muɔɔr. Mayom ɛ county kɛl kä Nuääri. Mun ni ɣöö ji̱n gaŋ ni muɔɔr ciek kɛ gat ni gaŋ man dhɔr mi cɔal kɛ Guit County. Gat ni gaŋ man dhɔr mi cɔal kɛ Nyuɔ̱ŋ, amäni ni rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Lɛr County. Te dhɔl diaal tekɛ thi̱n, kɛn diaal ɛn dee Bor te thi̱n kɛ ɣöö gaŋ raan man kɛn ciekdɛ. Mun ni ɣöö jɛn mi wee wä tuɔɔk mi ciek kɛn ɛmɛ bɛ pɛn guäth jɛ warɛgak ɛnan bia jakɔ bɛ pɛn thi̱n, ca wä duun ɛn ɛmɔ. A jɛn käth ɛnan ɛmɔ ruac thi̱n ɛmɔ kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Mayom County. Ɛn ɣöö yɛn cua ta̱yɛ jiɛnä. Bä rɔ nyɔk kɛ ben kä gaat Bor Cäär kɛ nɛy ti kɔn in te kä Akobo West. Akobo West. Bä ben kä Ji̱ West. Ala ji̱ dööli da̱a̱n diɔ̱k tin kɔn in ca nööŋ Bär Lɛc Nyalɛw. Bär Lɛc Nyalɛw ala wur ciëŋ cɔ̱kä mɛ kuec gua̱a̱ bɛ thi̱n ɔ. Wur ciëŋ cɔ̱kä mɛ kuec gua̱a̱ bɛ thi̱n lakin a gat Nyambɔy. Gat Nyambɔy mi te dhɔr man, dhɔr man dɔɔndɛ. Kɛnɛ dhɔr gua̱n dɔɔndɛ. Ala Bär Lɛc Nyalɛw bi li̱ew. Jɛn tëë wi̱i̱ kiɛɛr. Ciɛ raan East. Jɛn ɛ raan, ciɛ raan West, ɛ raan East. Mi tuɔɔk today ɛn ɣöö jɛn ci Riek Gai cɛ kua̱r kuäär kä Jinub Sudan mɛ ruacdɛ pay liŋ ɛ thäl pä. Ɛ ca jiök ba caap lɔ̱kä ba kä ka̱m cuŋkiɛn. Bi dhɔr mi cɔal kä Akobo bɛ tekɛ counties da̱ŋ rɛw. I don't think ɣöö dee Bär Lɛc ɛnan dee ben ɛ kuäär county kä dhɔaar mi cɔal kä Akobo East. Cɛ dee mɛ rɔ kuäärɛ Akobo West, sorry. Dee ra wa̱a̱ kuäär kä East mi ci näärä kɛ jɛ wä nhɔ. A ci gaat go̱ny bi li̱w tin kɔn kula tut wei. Mi ci kɛ kɛn ɛ lo̱o̱k ɣä kɛn ɛ bikɛ wä kä politic kä bikɛ ruëël a kua̱r. Mi ca lo̱o̱k kɛn gat Nyalɛw dee kuany kä east. Tɛ̈t ɛn nɔŋ kä west. Kɛ ɣöö dhɔriɛn kɛn ji̱ gua̱l bi li̱w jakä ŋa̱t kä thilɛ kä nɛy ti kɔn ti te raar. Ti kɔn kɛ nɛy tin kɔn ala jal raar. Kɛ ji̱ may raar, kɛ ji̱ may kiɛɛr kɛnɛ ji̱ may lɔ̱kä. Mi nööŋ kɛ ni bär lɛ Nyalɛw ɛ ti̱mdun kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ dhɔr nan ba jakä fiel köör. Kä plan ɛmɛ kɛɛliw a jɛ reason kä mi la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl ɛ ciɛ ruacdɛ liŋ thia̱a̱ŋ. Ma la luŋ ŋä kä yɛmɛ yɛn ji̱ may ti kɔn. Tëëkɛ mi cia kui̱ li̱eŋ. Ɛ ɣöö jiök kɛ yɛ ba headquarter ba naŋ dhɔr mi cɔal kä Akobo. Ba naŋ ba woc kä east, i̱ ba naŋ kä west. Ɛ go̱r li̱ethdun. Jɛn mi dhɔr mi nhɔakä cäŋ ɛ pan dee rɔ thiec kä rɔ̱dun ŋu mëë waŋ kä ni jɛ. Mëë waŋ jɛ ram mëë waŋ jɛ jɛ ram ɛ. Puɔ̱ny ɛn Kuëth Nyalɛw jɛn ɛ waŋ jɛ. Because Kuëth Nyalɛw a jɛn ɛ la commissioner dun yɛn ji̱ Akobo diaal. Mëë pɛl na kɛ wi̱c mi yiël kɛ lɔc mi do̱l. Mi luni wä jɛn cäŋ ɛ dan ɛ cɛ cä wi̱i̱ kiɛɛr cu rɔ̱dɛ wä lar kä cu rɔ̱dɛ dik lier wä ŋa̱ raan kumɛ. A ca dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ca bi waŋ. Ɛ dääk ɛ nɔmɔ go̱o̱rä ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ mec kälɛ kärɔ̱ kɛ jɛn ba capɛ mɛ kulɛ la̱t. An tämɛ jɛn mi cɛ ben mi guic yɛ kɛ lɛc kɛ te kɔn kɛ ɣöö laat kɛ bä cä kɛ laat liɛŋä jɛn bä ɛ dhɔn kunɔɔk. Kuëth Nyalɛw ɛ ji̱n dhɔn kunɔɔk. Mi luni ɣöö ji̱n bä ruac kɛ ji̱ la Nyandɔw Pal mi ca dap in dhɔr wi̱i̱ thi̱n ɔ dhɔr ɛ cia̱dä. Ji̱ lar nɛmɛ gat Nyambɔy. Dääk inan ɛ no̱o̱ŋ yɛn ɛ go̱r yɛn ɔ bi gaat nyɛ biɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k kärɔ̱ cɛ bi tuɔɔk duundɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ nä. Puɔ̱nydu ji̱n ba ji̱ nä. Päl ɣöö ca ji̱ la nhiamɛ Mabor dhɔr ɛ lar ɛ jɛ kac ɛ kac i̱ bɛ wä kä Köpɛ. Mabor cɛ bi cop kä Köpɛ. Mabor cɛ bi cop kä Köpɛ. Mabor leave alone wä bi cop kä Köpɛ. Ɛn puɔ̱ny nɛ dhɔr nan i̱ cɔal kɛ Wa̱a̱t, ɛn Wa̱a̱t ɛn nan i̱ ti thi̱n. Ala kuer luaani. Mi wi̱c ɛ wä rɛɛt piny ɛ biɛ rɛɛt piny bi wuröör biɛ cop ci buɔ̱m. Min go̱o̱r yɛn ɛ kä tueth yɛn ɛ, min go̱o̱r yɛn ɛ kä tueth yɛn ɛ. Tëëkɛ wur mi di̱t mi la wee nɛn ɛ cɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti jäl. Ti la ciöör kä ca mut pa̱a̱t kä rɛw cä kɛ nɛn. Cɛ wee cɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti jäl ti la ciöör ti ca mut pa̱a̱t kä rɛw cä kɛ nɛn kä kɛn yɛn. Ji̱n gat Nyalɛw bi li̱ew ci kään mɛ kään ji̱ mɛ dan ɛ Kuoth wei. Kɛ ɣöö ji̱n bä thilɛ mi jiääm mi ci la̱t ɛ kuëëth. Mëë ci cop kä Akobo ci cap la̱t, mëë ci cap la̱t, mëë ci wä ci kɛ wä luɔr kä ja̱a̱ŋ tëë kɔn ku yiër jɛn ɛ kään Köpɛ. Ci lɔcdɛ tɛth bɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ. Ciekɛ kɔn lɔw ti cɔal kɛ lɔw ti te kä Köpɛ ci lɔcdɛ tɛth kɛ ka̱n Köpɛ ka̱n dä kɛ däk ɛ ca dän Akobo mëë ca dän i̱ West. Mi ci East cɛ kään a jɛn headquarter dan kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ County. A ji̱ kua̱r la̱r nɛmɛ gat Nyambɔy. A la lia̱a̱ la gua̱n raan kä dep li̱eth mi ca lar ca yɛ put inuäri. Päl ɣöö lia̱a̱ rɔɔdu ruac yɛ riɔ̱ɔ̱r riɔ̱ɔ̱r ciek kɛ dho̱o̱l mi ci dee bath. Tuth ɣɔ̱a̱l ɛmɛ ba ji̱ ga̱r ɛ biɛ liŋ a lar ji̱n i̱ gɔaa. Akobo bɛ West nan a wi̱i̱ thi̱n a lar ji̱n i̱ gɔaa tëëkɛ wuni. Ti ci wut ɛ ciɛ ma coc. Tin mëë ci rɔɔdɛ wä la̱t cäŋ ɛ pan kä Cuɔl. Cuɔl a gat dilä. A gat dilä kä ji̱ maay tin diaal kɔn tin cɔal kɛ ji̱ maay da̱ŋ diɔ̱k. A gat dilä mi ŋäc kɛ gua̱n. A gat dilä mi la kith pi̱w. A gat dilä mi cɔɔl wi̱i̱w ji̱ maay. A lar ji̱n i̱ gɔaa gat Nyalɛw bi li̱ew liɛŋä ni kuäärä mäni ciɛ nääri dut kɔn la guɛy ŋäk kɛn kä Jubɛ. Lueek kuëth Nyalɛw bi puɔɔr kän ɛ cor ni kap. Ciɛ riɛk ga̱a̱c ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö yɛn gaat ti kɔn ɛ ci wä duel gɔ̱rä bɛ yɛ thuu. Lar ni ji̱ ɣöö puɔ̱nydɛ West nan mi wi̱i̱ wä thi̱n. Kuëth ɛ jɛn lia̱a̱du bi li̱w. Yɛn ɛmɛ Both Dhɔl bia li̱w kɛɛl. Kän yɛn kä jɔc kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ka̱a̱cnikun. Mëë ci wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä jɛ lar ni dan mëë däk Köpɛ ba gaat ja̱ŋ tëë kɔn wä nääni. Ɛ guun nya nyin wur mi cɔal kɛ riɛk ga̱a̱c jɛn cä nɛn ɛ walɛ mi ca nyɔk kɛ län i̱ Mabor. A ci Mabor na jiöp bɛ cop i̱ ŋän Bor ji̱n wä bä cop. I̱ bä cop kä ŋa̱t kä bi na wä kä lɛr. I̱ bi na wä kä lɛr. Caap lɔɔk kä ti kɔn cikɛ caap dɔɔk. Maboth Dhɔl caap lɔɔk kä ti kɔn cikɛ caap dɔɔk. Mi cɛ puɔ̱nydu cɛ kir kɛ cien. Guɔ̱n ɛn ti thi̱n an kɔl Mabor. Thilɛ ma bä luɔth kä ji̱. Caap lɔɔk kä ti kɔn cikɛ caap dɔɔk kä dhɔr mi cɔal kä Akobo. Ciɛ fiel köör. Ciɛ bi jakä fiel köör. Kä ciɛ bi nyɔk kɛ däk. Ciɛ kɛ mɛ ci laŋ ken ciɛ däk. Ci duundä mi lätdä cɛ thuɔ̱ɔ̱. La̱rä ni ji̱n lärä ɣöö ji̱n. Keni kɛ joc kɛn ji̱ gaan kä keni kɛ joc in ji̱ cieŋ ɛnan. An ci na bɛ wä kä Lɛr kɔn ɛ kɔn ka̱n kɛ dap kä Lɛr County. Kä party a i̱ ɣöö ciɛ party Lɛrä. Ɛ duŋ Jinub Sudan mi tɛɛkɛ kuay ti tɔt ti cɔal kɛ kuay lɔɔkä bikɛ yien te rɛy lɔɔkä kɛ ciöt biba. Ba cɔl ɛ kɛn cië mi ciöt kuay ti tɔt kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Lɛr County cɔal kɛ jɛ kɛn i̱ biba dhɔriɛn Lɛrä. Ɛ ɣöö ca Riek Machar ca dap kä Lɛr kä cia gua̱c yɛn ɛ Riek Machar cɛ luɔt i̱ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu dit gaat lɔɔkä dit kɛ juɔc kä Lɛr. Thilɛ ram mi wëë kä Lɛr. Ɛ ji̱n ɛmɛ bi wä ro̱l jɔɔkni. Ka dhɔl ɛmɛ bo̱r bi wä ro̱l jɔɔkni. Mëë ci rɔɔdɛ wä la̱t cieŋ ɛ pan kä Cuɔl. Cuɔl wur in bum mɛ wä yɛ nyääc cieŋ ɛ pan kɛ gua̱ni. Kɛ gua̱ni tëë ci nä wal mɛy. A la̱r ɛ ji̱n i̱ gɔaa ji̱n Maboth Dhɔl yɛn ɛ gat Nyalɛw bi li̱ew. Cä yɛ thuk kɛ lät mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Cä yɛ thuk kɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw. Mi wä yɛn ɛ wä kui̱ lätni bia kac raar wä yɛn kä köpɛ. Kɔn ɛ wɛl ɛmɛ te jɔɔdun ɔ. Kɔn ɛ wɛl ɛmɛ te jɔɔdun ɔ. Ca nɔɔr ɛ gaat lɔɔkä ɛn ɣöö lia̱a̱n ɛn ɛ ki̱i̱ri ba yi̱ŋ la̱t. Ba la̱t ji̱n gat dhɔl, ji̱n gat dhɔl ma bo̱o̱r ba la̱t. Lakin kɛl ɛn an ɛn bä la̱r yɛn i̱ gɔaa yɛn ɛ gat Nyaliaw bi li̱ew ji̱n kuëëth. Ji̱n kuëëth in desperate kɛ kuäär kɛ ɣöö ji̱n ŋa̱c jɛ gɔaa wä cieŋ ci wä ro̱l cieŋ guur ba ci kuäär dee jɛ. Min jiäk ni kuäär ɛ politics mi cɔal i̱ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ɛ riet i̱ cɔal kɛ ci wec kɔc i̱ wec kɔc. Mëë lar kɛ jɛ ji̱ köpɛ tɛɛkɛ mi go̱o̱r kɛn jɛ. A wa mi ken ɛ kɔn ma̱r ni rɛy lɔɔkä ni wi̱ni mi ɣöö guɛy ni jɛ. Ma ca lar ɛ kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱c cɛ kɔn nyuur ro̱l ciɛɛnda. Mëë cɛ kɔn ben ro̱l ciɛɛnda. Mëë cɛ nyuur ca ni nyuur ci nyɛ biɛl cɛ dee wä ga̱a̱k kä ci da̱k ɛ lar yieth. Ciɛ nhɔk Riɛk Ga̱a̱c. Ci nyɛ biɛl ɛ dee wä ga̱a̱k kä ci bal ɛ dee ga̱a̱k ɛ luth da̱k kɛ ɣöö da̱k ɛ jɛn ram ɛn la nyuur kɔn nhiamdɛ. Mëë ca wee kɔc kä cuɛ kän kän ɛ ma yot cuɔn a nyuur. Kuëë Nyaliaw mi wä na kä rial ti̱ni ɛn dhɔriɛn pa̱ny dhɔr in ca dap thi̱n ka dhɔr gua̱n ɛ kuɛ mi kuɛ kɛt ɛ lɛ lo̱k. Bɛ na bɛ nä. Bi na bɛ nä kɛ kui̱ ŋä kɛ wä mi det na muɔɔr ca kuɛn kä wä kɛ cam kɛ ji̱ gua̱l bi li̱ew kärɔ̱. Ciɛ ji̱n gat nyal mi ca man muɔ̱t ɛ ji̱n gat nyal mi ti kɛ cieŋ guuri. Lakin ci ji̱ köpɛ bi na kuɛ bi la̱t ti jiɛ. Kɛ gua̱n ɛ ben bi la̱t ti jiɛ kɛ ji̱n min jäl kɛ ji̱. Ɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa ci dee mi raar kuäär. Mi ci na wä na kä reality kɛn i̱ di kɔn in dee bɛ raar la kua̱r rɛy dhɔaaran, dhɔran in cɔal kɛ dhɔran. Kɛ gaat go̱ny bi li̱ew mi ca wä päl kɛ dhɔr go̱ny kä dee päl gaat go̱ny kä kɛ gaat go̱ny bä ri̱wdiɛn diaal tha̱a̱ŋkiɛn bä yiëë tɔ kɛɛl kɛ go̱ny. Dee gaat go̱ny dee kɛ ruëëc la kuäär ciɛ ji̱n ɛmɛn dee la kuäär kɛ wä ci opportunity ma ciɛ jiɛ. Ɛ kuur ruac ɛ thaap thaap nhiam a bo̱r dhɔl. Dhɔr nan cɔal kä Akobo West ɛ ci ji̱ kɛ wä gɔany ciɛ ji̱n ɛmɛ lar jɛ nɛ i̱ nɛy tëë kɔn tëë ca yiɛn tëë baba nääkɛn. Ala nɛy tëë te kä thi̱ji̱n tëë bee kä Pajut. Ciɛ ji̱n ɛmɛ jiön an näk kä Bol Cuɔl ya kuac. Nɛy tëë kɔn nɛ ti kɛ tëë thi̱n kɛ ɣöö mɛ bok kɛ jɛ Akobo West ci tëë thi̱n. Na̱k kɛ kɛ näk kɛ dɔ̱mac. Ca kɛ näk kɛ dɔ̱mac kɛ ci dɔ̱mac ci riey nhial cɛ bok kä Akobo. Mëë cɛ bok kä Akobo cua tha̱a̱ŋkiɛn cua kɛ näk cua kɛ mɔl piny. Ca thi̱ji̱n bä. Kɛl kɛl tëë kɔn nɛ ci dɔ̱rɛ kɛ ɣöö ba kulɛ la riɛk a i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ näk ɛ na cua kɛ bɛ näk ɛ nɛ kun tëë kɔn tëë bä kä wa̱a̱t. A ci na rɔ bar. A ci na rɔ bar. Ci ji̱n a cut i̱ kac wä kac cɛ ŋäcdan i̱ min i̱ Akobo West i̱ ji̱ kɛ näk ɛ Bol Cuɔl ya kuac Bol Cuɔl mi thil ram kɛn ɛ Bol kɛn ɛ li̱w. Bol ja tekä. Bol kɛn ɛ li̱w gat yiëël ja tekä kä ja ŋɛw ri gat nyal lɛ bi nɛn ɛ Bol. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Bi nɛn ɛ Bol. Gat nyal lɛ bi li̱w. Gɔaa ni wä lo̱cni kä county Uror bi thi̱n kɔn Uror jɛn gɔaa ca liŋ ɛ dap ji̱ thi̱n. Lo̱cni thi̱n. Lo̱cni thi̱n ya gat nyal lɛ cu dee ben kä Akobo kä ŋa̱t kä bi na bɛ ŋɔ̱ŋ. Kä lɛcku. Nyiŋgol ci bi nyuur dhɔr amɛ nan a lar ji̱n i̱ gɔaa. Ci bi nyuur thi̱n dhɔr anan ci bi nyuur thi̱n kuëëth ci bi nyuur dhɔr dan. Ci bi nyuur thi̱n. Bi wi̱i̱ ji̱ ma i̱ ka̱m kɔ. Bi wi̱i̱ wi̱i̱ ka̱m kɔ a lar ji̱n i̱ gɔaa. Bɛ ji̱ ka̱m kɔ kuëë mi wac wä käp ji̱ ma ca i̱ bɛ pal wä kɛn yɛ mɛ a lar ciɛ närdu. Ca i̱ pal wä. La dak kɛ lɛ ji̱ te raar bɛ jɔŋ jɔŋ ma bo̱r nan ciɛ ko̱r yiëthä. Ɛ ɣöö bɛ teŋ gua̱a̱ mɔ lo̱kɛ ni lɔɔth kɛ wä ma bo̱r bä wä tɛɛ tɛɛ kɛ rɛydan bä kɛl mɔ gɔaa. A jɛn nɛn jɛ. Lo̱kɛ ni lɔɔl ɣöö kɔn kɛ kɔn gaat lual kɛ kɔn gaat muɔ̱ɔ̱n lual. Mi cɛ kua̱n ta̱a̱dun ɛmɛ gat nyan lɛw bi li̱ew. A lar ji̱n i̱ gɔaa. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Cɛ bi gɔaa kɛ ji̱ kɛ gua̱a̱ bek ɣöö. So yɛn i̱ di kɔn in cal kɛ ji̱ West. Ŋa̱c jɛ gɔaa tämɛ la ɣɔ̱ŋ ka yi ka yɛ ma bo̱r raar bɛ wä li̱ep bɛ määth. Bɛ li̱ep bɛ määth in kuëëth. Bɛ kɔn go̱r wä ba ni mi kɔn ba kɔn guut kɛn. Kä yɛn gaar ti kɔn te jɔw pɛth ciɔkun. Kuëëth a ca lɛ näk go̱l ɛn a yɛ yɛn. Kuëëth ro̱ŋ ɛ näk. Gat nya liaw bi li̱ew mat ciöör kɛn lɛ ci bar bar go̱r liaw a li̱w. A li̱w kuëëth. Mi ciɛ jɛn a mɛy wä gua̱a̱th ɛn an a ci mi ala wi̱c luaak gua̱ndɔɔŋdɛ a wee thi̱n. Kuëëth wër kä east. Cu nyuur kä west, west ɛ cia däk kɛ däk mi jiäk ci yɛn ɣän amäni di̱t kɛ. Yɛn ama bo̱o̱ dhɔl. Ji̱n puɔ̱ny ciën ɛ dan ɛ cu bo̱r cär, ɛ ji̱n ram ɛ dan ɛ la kɔw jath bo̱r cär, kɔw i̱ jath bo̱r cär, kɔ bi na wä ko̱r. Naŋ na ko̱r ni ji̱n kɔ jɛn ji̱n commission a kɔ wä ni dan. Te diaal ɛ go̱r kɛ te kua contribute rɛ ko̱r ɛ dan. Ɛ ji̱n ɛ mɛ tɛr ko̱r. Kä cu ruɔd wä ri̱t. Cu ruɔd wä ri̱t ci gaat köp ɛ jɔl kɛ mi naŋ kɛ. Ci dee mɛ wä rɛy dhɔaar nan a lar ji̱n i̱ gɔaa. A köp mi nan, a köp ɛ west nan ci bi nyuur thi̱n gat nya lɛ bi liɔw. Ti dee gɔaa wä ma cu jɛ ŋut tekɛ jɛ rɛy wec kä ruaadɛ mɔ. Cäŋ ni mɛ ci dho̱l nan wä nyaak kɛ wan. Dho̱l nan ti gɔw lat mäni gua̱n tɛ kɛm gɔaa. Aa? Dho̱l nan cɔal kɛ cuɔl ŋa̱t kä cuɔl kuany nan. Tëëkɛ kɛm mi gɔaa te gua̱n kɛ kɛm mi gɔaa gat wurɛ mi thuɔ̱k. Ba wä naŋ rɛy ama coc. Mëë jɛn wɛɛ kɛ wɛɛ mäc luɔr kä yɛ yɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kɛ cɔl ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Dee ji̱ mayɛ dee kuoth ji̱ mayɛ nhɔ. Dee dee mɛ nhɔ. Cɛ dee mɛ nhɔ. So rɔy ma jɛ lar yɛn iti kɔn te thiek kä yɛn gaari gaari. Gaari ŋal ben. Ɛ kueth ca nä gölä bia na jɛ. Kueth na jɛ. Kueth nya lɛw ro̱ŋ ɛnä. An ma luny ji̱ jɔw wä bɛ bi li̱w rɛy lɔ kɛn kueth. English thar muɔɔr cä wä rɛy kɛ English, English mi ŋäth. Mi ci liɛŋ wec rɔɔdu. Yɛn dhɔl ŋal ɛ ben, yɛn dhɔl ŋal ɛ ben. Ŋal ɛ ben ɛ kueth ca nä gölä. Na jɛ kueth. Na jɛ bi kuoth ɛ kam na ala kuoth ɛ dan ɛ thok ni di̱t dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Kuoth ɛ dan ɛ thok ni dhɔr ɛ waŋ kɛ ni dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Ba nä kueth. Bi ɛn nä lɔk gat nyal ɛ bi li̱w mɔni. Ca lar jɛ ni dan ɛ gat gat luaani ma rial. Ca jiɔ ma ji̱n thilɛ mi jiɛ mi ci lat. Kɛ cäŋ ɛ dan ɛ ci mɛ ciɛ lar ɣöö i̱ wec kɔc. Ɣöö i̱ wec kɔc ɛ dan cɛ tɛm i̱ gɔaa mi cɛ bɛ no̱o̱ŋ nɛy kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Kɛ ka̱n dhɔr a ka̱n a ba ŋa̱r ŋa̱r. Ca lɛn a lar ji̱ bɛ ca i̱ jiɔ no̱o̱ŋ ji̱ Riɛk Ga̱a̱y käni cuɔ̱ŋ kɛ ŋa̱t kä. Kä kumɛ mɛ wek ji̱ rɛy bä wi̱i̱ rɛy kɛ ciöt a i̱ ɣöö. Mɛ ca ya i̱ kulɛ bä ŋi̱i̱c kɛn gaat dieel i̱ ɣöö ji̱n i̱ ji̱ kɛ wi̱c mi tekɛ wi̱c mi yiël. Kɛ lɔc mi do̱l. Ɛ jɛn ɛ kui̱ lɛ jak kɛ bi te diaal ɛ tɔ̱ bikɛ jiɛ. Ca i̱ jiɛ mɛ pal kɛ ji̱ cieŋ ɛ dan ca i̱ pal can cɛ mɔ. Mi ci kuul wun jɔk kɛ lɛ cɛ bar bar kɔn te raar nyin i̱ ciöör. A gat nyan lɛ bi cam ni baŋ kä Walgak. So yɛ thuɔ̱k rɔy mɔ lar ni yɛ lär wä yɛn dhɔl ŋal ɛ ben kɛ pɛth bia na jɛ kuëth na jɛ. Kuëth a li̱w. Cu wä dee te kä Walgak nan. Cɛ dee te kä Walgak. Walgak nan cɛ dee te thi̱n. Ba i̱ ba na kulɛ ba da̱a̱k. Okay. So nɔmɔ ruac kɛl mi dɔ̱ŋ diɛn mi nuɔ̱k guɔ̱n riet kɔn kui̱ la̱t. Nɛ kɔn te cäŋ ɛ dan te ca buɔt ca kɛ jiɛk kɛ nyɛn i̱ diaal kɔn la luäk kä luaak diaal kɔn guic yɛn wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Nɛ kɔn te kɔn biba te ko̱r nyanɛŋ biba. Nɛ kɔn te kɔn ɛ ya moc kɛ buɔt tɛkɛ gua̱a̱m ca kɛ naŋ thi̱n. Gua̱a̱th nan ca kɛ naŋ thi̱n a ci kɛn gua̱a̱th ci kɛn ɛ jiɛ mi bikɛ cieŋ thi̱n. A la ɣöö jɛn ca walɛ tɔt ca kɛ jiɛ kɛn. Ci jɔw kulɛ ben kä kɛ pan a ɣöö kɛn cuc kɛ kɛ dun thaa bunyni. A kä cuc kɛ kɛ mi cam kɛ. Cuc kɛ kɛ dun thaa bunyni kä cuc kɛ kɛ mi cam kɛ la do̱ran kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ da̱k. Kä da̱k nan ci da̱k kɛ do̱ran. Ɛ jɛn kɛɛliw ciɛ gua̱a̱th kɛɛl. Duŋ mi ci rɛ kɛ mi gua̱a̱th nan ca kɛ naŋ thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛ ni wän. Ɛ tɛɛ mi cam kɛ thi̱n. Ci kɔn dee cuc kɛ duŋ mi dee kɛ mi̱eth kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ɛn te mɛ kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni go̱r kɛ mi cam kɛ kɛn. Kɛnɛ thaa bunyni kɔn la kɛ bieyni buɔ̱ɔ̱ni. La̱rä ji̱ yɛn la̱r diaal ɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Mi ti kɛ li̱eŋ ɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ dit gaat tɔ̱ dit kɛ guɔ̱ɔ̱r. Duŋ inbox. Kuŋ inbox gua̱a̱th nan ti thi̱n luɔc inɛ lät. Kɛ kui̱ gan kɔn tin kɔn ca naŋ gua̱a̱th ca kɛ naŋ thi̱n. Ɛ ɣöö jɛn banɛ kɛ moc kɛ thaa buny kɛnɛ kuän mi cam kɛ kɛn ma ditdɛ mi math kɛ kɛn. So nɔmɔ jɛn ruac nɛn a lar a yiɛn nɔmɔ kuɛŋ inbox bä yɛ kam direction gua̱a̱th wä ŋuan wä tɔrɔ wä kɛ thi̱n. Jɛn gua̱a̱th nɛn lar a yiɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ ɣän mi wa ben kä ruac yɛ dan ɛn tuɔɔk kä social media ci nɛy ti ŋuan caŋ inbox kɛ jɛ kɛn. Ni kɛ video gatdä mi nhiam amäni video rɛwdɛ nɛmɛ. Ɣän mi la pal jɛ wä cä ruac thi̱n. Ɛ wä ti diaal kɔn in tuɔɔk in täämɛ kä gaat tin kɔn in cal kɛ gaat kɔn kɔn Nuer community. Kä ti kɔn la tuɔɔk kä gaat rɛɛk. But thilɛ kä kä kɔn ni wän kɔn in kɔn in cal kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö kɔn cieŋ kɔn kɛ ro̱l mi thilɛ kɔn ti gui̱i̱c kɔn kɛ. Nɛy ti kɔn te rɛy ŋa̱ckɛ ti kɔn tuɔɔk ɣöö kɛn kɛ ŋuni. Kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ insist ba advice dee ba thop kä ruac bä ruac kɛ ŋa bä ruac cä bä ruac kɛ ruac kɛ yɛ. Bä ruac kɛ mi guayä ɣöö jɛn derɛ do̱r derɛ ciɛny. Mi wi̱i̱ li̱eŋdɛ ɣöö lo̱c ji̱ ram mi biɛ lo̱k ɔ alan mi go̱o̱ri ji̱. Bä ruac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ bä ruac kɛ kui̱ kä mi nan dee mi dee dhɔr jak kä ɣöö jɛn dee rɔɔdɛ ri̱t di kä dee na cieŋ dee jɛn gua̱a̱m bä ruac thi̱n. A video nhiam cä bä ruac thi̱n kɛ ɣöö jɛn ca gua̱a̱dɛ ca jiɛ. Video nhiam ca gua̱a̱dɛ ca jiɛ. Mi cäŋ wa̱a̱ wä tɛmɛ wa̱a̱ wä kɛ thi̱n bä kɛn ɣöö jɛn a ci la tuɔɔk ɣöö jɛn dee tuɔɔk dee kɔn ŋuan naŋ kä social media kɔ social media ciɛ naath. Jɛn advice ti mi dee thop ɛn amɔ. Video nhiam ca gua̱a̱dɛ ca jiɛ kɔ jɛn ɛ rape case. Kä gaat ɛ gat mi ca rape ni jɛ ɛ gat dɔ̱diɛn. Kä dhɔl tɛ kɔn la tuɔɔk tha̱a̱ŋ gua̱thni bä tha̱a̱ŋ gua̱thni mi ci no̱o̱ŋ cikɛ jiɛɛn. Ɛ tɛkɛ lat no̱o̱ni mi latkɛ la kap kɛ nyal piny ɛ wuni. Ciɛ la kap kɛ nyal piny ɛ dhɔl. La tuɔɔk ɛn amɔ mi cɛ ku bɛ tuɔɔk kä gaat ɛ kɔn cɔal kɛ gaat kɔn ɛ la gaat Nuääri. Ɛ ca ku cäm ni kɛn wä ba nyiee mani kɛn ku cɔl kɛn kä ba lat ɛmɛ lat thil mi go̱o̱rä ba lat thi̱n. Ruac in bä la̱th thi̱n ɛ duun nyam tɔɔt nan cɔal kɛ Nyagɔaa. Cɛ jiɔ bä guay kɛ yɛ. Nyagɔaa mɛ bä guay ŋä kɛ yɛ. Ɛ ɣöö Nyagɔaa thurɛ rɔɔdɛ kɛ tet kä ruaadɛ. Thurɛ rɔɔdɛ kɛ tet kä ruaadɛ. Cɛ rɔɔdɛ thur. Cɛ thurɛ cɛ jakä mäthdɛ. Bɛ̈ɛ̈lä kɛɛliw ba wä kä Nyagɔaa. Bi bɛ̈ɛ̈lä ba wä kä Nyagɔaa kɛ wä jɛn. Nɔmɔ thilɛ jɛ kä system dan. Thilɛ wur mi la nhɔk ji̱ mi la jiök ji̱ käm ni cuɔ̱ŋ pua̱nydu mi ku yɛ la mat yɛn ɛ jɛ. Käm ni ɛŋä bɛ bi cieŋ ɛŋä gua̱a̱r nan ta̱a̱ thi̱n kɛ ɣöö nhɔakä ji̱. Ram mɔ dit ɛŋä yɛ wä jɛ la ni set up. So ji̱n Nyagɔaa gua̱a̱th ɛ liŋä ŋä thi̱n ɔ min ci rɔɔdɛ la̱t ɛ ɣɔ̱ɔ̱n kä ji̱ mi go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ ji̱ ciɛny. Kɛ ɣöö ni ɛn thurɛ mi nan mi ca nɛn. Ɛmɛ ŋot di käni ni cop ɛ gua̱a̱r nan ɛ ti̱ti̱. Ɛ ɣɔ̱ɔ̱n kä ji̱ kɛ ɣöö ji̱n go̱o̱rɛ jɛ bɛ ji̱ ciɛny kɛ ɣöö ji̱n ci kac rɛy kä ti. Ti ka̱n mëë lat ɛ guut ɔ. Ti la yɛn ka guiy kä YouTube ni ti lat kɛ jur tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ thuɔɔk. Kɛ ti ŋa̱r kɛ ni na ŋa̱r kɛ kɛ. Mi bɛ bä tuɔɔk wä ji̱n bikɛ la̱th lät. Ji̱n nyam mi cɔl kɛ nyɛ do̱r dɔ̱diɛn mi ca ŋi̱i̱c kɛ system mi dɔ̱ŋ. Jiäkä kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ciɛ ji̱ ram kɛl kä kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛ ri̱th ɔ nan wä ben kɛ video ma raar kä nyuuth kä ji̱. An ciɛ ji̱n kä ruaadu mäni nyier kɔn tɔ̱ kɔɔru. Yɛn guaar kɔn cɔal kɛ guaar nuɔ̱ri. Kä nɛ mɛ i̱ tuɔɔk ni wal. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba ciek. Ba gua̱a̱r dapädɛ. Ba jäk kä cɔw wä kɛ ɣöö jɛn kuän kɛ cäŋ cɛ wä kɛ yuɔr piny. Ni ɛn wur nan cɔal wä gua̱nikun tin kɔn dap kä yɛ kɛn. A gua̱a̱r mi ci Kuoth ɛ rial kä ɣöö jɛn ba do̱r ba dap kä jɛ. La ŋäcni da̱r rɔ ti la diɔ̱ɔ̱k dee la wani dɔktor ciɛ gam män. Tin kɔn ɛ gam kɛ ciek ɛ kɛn mi bä gat raar. Ciɛ mi la yɔr kɛ kä social media la ti kɔn ɛ la̱t kɛ a gaat juri tin go̱r in kɛ wä biakä dɔp. No̱ŋ a yiëk kɛ mi jiääk. Ji̱n Nyagɔaa bi cuɔ̱ŋ ni ba wä kä ji̱. A ɣöö cieŋ lar kɛ jɛ ci na bi ruac kɛ ji̱ di rɔ ni rɔ ŋu kɛ mi lät ji̱n. Yi rɔ na ŋu. A ji̱n gat mi gɔaa mi ci nɛy diaal kɔn cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci kɛn waŋdiɛn la puɔ̱ny ni bat ŋot a keni ni jiääk. Nyuuth ni jɛ yiëë wä nɛmɛ ciɛ history ciɛ ŋa̱t kä dan. Ciɛ culture dan. Ciɛ culture dan kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ culture dan. A thil gat mi nyak kɛ pel määthdɛ. Kä yɛn dholi nyiee diaal. A ba yɛ jiök wä jakä kɛ. Mi dɔ̱ŋdiɛn mi cɔl ni bɛ wä kä nɛy ti kɔn in bɛl kɛ kui̱ nyam mi cɔal kɛ Nyagɔaa. Ti lar kɛ jɛ Nyagɔaa ca rɔm a jiäk. Ŋän bä yɛ advice yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ parent, ɛn ram mi la parent kɔn diaal kɔn parent ni diaal. Gaat ti kɔn in daap kɔn ti lat kɛ kɛn. Cikɛ cär ti lat kɛ manikiɛn. Mɛn ba lar yɛ gɔaa. Nyam na ni cɔal kɛ Nyagɔaa ram mi lar jɛ ka̱n Nyagɔaa ram i̱ ka̱n ram gɔaa. Ɛ parent kɛ ti kɔn ram kɛ jɛ kɛn. A gua̱n kayɛ. Ko gat mi ca rɔm a gɔaa la jɔjɛ ni jälɛ jɔjɛ ni län ti kɔn in lätdɛ. Nyagɔaa ca rɔm a gɔaa parent ni kɔn in dap kɛ Nyagɔaa kɛn kɛ nɛy ti kɔw. Ɛ ciaŋ rɛ a kɛn ɛ ciaŋ rɛ cieŋ ɛ min ci bɛ tekɛ dääk kä Nyagɔaa. Cuarɛ kac kä wä jɛn bia ben i̱ parent kɛ i̱ ben nɛy parent Nyagɔaa ka̱n Nyagɔaa ka̱n a ga̱a̱c tɛ kɛn. No. Nyagɔaa ca rɔm a gɔaa kä ca dap ɛ cieŋ mi gɔaa kɛn ɛ wur mi gɔaa. But ɛ rɛk tin kɔn ɛ ci Nyagɔaa kä bɛ nɛn. Cikɛ tekɛ dääk kɛnɛ ŋi̱i̱c man kɛnɛ gua̱n. An lätdɛ jɛ la jɛn kärɔadɛ. Ɣän cä yɔ̱a̱t kɛ telephone. Cä i̱ bä la ram cä yɔ̱a̱t kä. Cä yɔ̱a̱t kɛ telephone kä ruac nan ca lat bä. Nyagɔaa ciɛ jɛn jäk video ni mɔ. Ɛ telephone mi ca naŋ ni jɛ kä Nyagɔaa. Mëë ca telephone ca naŋ kä Nyagɔaa. Ram mëë naŋ telephone Nyagɔaa a ram kɛl mi ŋäc password Nyagɔaa. Cɛ wä through picture ni Nyagɔaa, cɛ picture mɔ cɛ wä jiɛ. Cɛ lat bä a wa jɛn ciɛ picture mɔ kärɔadɛ mi la duun Nyagɔaa kärɔa. Tëëkɛ nyin nyiet kɔ̱kiɛn ti ca jäkä Nyagɔaa tëë ku Nyagɔaa nɔmɔ la bä la̱t kɛ jɛ ŋuan kɛ kɛn picture ni mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä kulɛ ben kä puɔ̱ny mi cɔal i̱ luk baden. And then kɛ ɣöö ci Nyagɔaa cɛ ben nhial kɛ ta̱a̱ rɔ̱n tekɛ jɛ ci ram mɔ cɛ wä feel jealous. Nyagɔaa ram mɔ ku expose ciɛ boyfriend dɛ. Ciɛ boyfriend dɛ. Nyagɔaa ciɛ video dɛ ciɛ thur ba tɛɛr i̱ telephone dɛ kärɔadɛ. Ciɛ boyfriend dɛ a ram kɛl kä nɛy tin kɔn la ji̱ pua̱nydɛ ti la jäl kɛ kɛɛl. So mi ca thur nɔmɔ ca wä jiɛ cɛ wä lueeni thur Nyagɔaa rɛy thur ni nyiet diaal tin kɔn ca jäkä Nyagɔaa. Mëë ku Nyagɔaa la naŋ kä puɔ̱nyɛ mɔ. Cɛ wä luth ni thurɛ kɛl kä thurɛ Nyagɔa cɛ thurɛ ran cɛ wä la̱th kä social media kamɔ ŋäc yɛ mɔ kamä diɛn kɛnɛ Nyagɔa. Jɛ liɛŋ cä liɛŋ ni jɛn ɛmɔ kɛ ŋän cä ruac kɛ mi ka̱n kɔrɛ ka̱n ɛ go̱o̱r. So ruac ɛmɔ ca lat ɛ ram mi cieŋ ɛ yɔ̱a̱ telephone kä ci nɛ ruac kɔn ɛ jɛ. Mi kua ben kä puɔ̱ny mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Yɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuääri kä dhi nan i̱ cia cop thi̱n. Ɛ käth mi jiääm bi yɛn näk kärɔ̱. Kuɛn raan ciɛ kɛ dholi nyiet kɔn ŋa̱r yɛn kɛ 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 tekɛ gaat manikiɛn. Dee cu ca̱a̱n ni kɛ rɔɔdu. Ɛ ɣöö jɛn mi kulɛ nɛn ni nyimuɔɔr kɛ ni nɛn an dee tëëdi. Mi ci rat dee diɛn mi ciek kɛ däman nyam ɛnan mi ciɛ kuun nɛn. Dee ci lɛl di. Pal a ta̱a̱ mi ciek kɛn ta̱a̱ mɔ mi wä yɛn thi̱n a ta̱a̱ mi jiääk. A ta̱a̱ mi jiääk. Mi cia cop kä käth mi ci kɔn a nyuɔth a jɛ ɣöö thilɛ mi bia luäŋ kɛ lätni kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi a benä. Bia la do̱r mi bi jiääk. Kɛ ɣöö yɛn cia lui̱k cia jɛ liɛŋ bä. A jɛn kulɛ cop kɛ yɛ kä ka̱a̱c ti ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Cia lui̱k cia jɛ liɛŋ. Nyam mi cɔal kɛ Nyagɔaa. Thurɛ rɔɔdɛ kɛ mi cɛ nɛn kä nɛy ti te nhiam. Kɛ ruac ca lat. Ala wa passion mi ci ben kä kɛ kɛn gaat ti kɔn ti rɔm kɔn kɛ. Ji̱ ram mi guiy ŋä mɔn tämɛ mi bɛl man Nyagɔaa kɛnɛ gua̱n Nyagɔaa mi ti kɛ gat nyal tharɛ jakä media. Mi ti kɛ gat nyal tharɛ jakä media. Kamɛ nɛn a kän thar nyaadu ni jɔɔ cu rɔ yor kɛ riet ti ŋuan. Cu rɔ yor kɛ riet ti ŋuan a bia kac ni ji̱n kä parent. No. Ɛ passion mi ci bä raar kä kɛ kɛn gaat ɛ la ɣöö jɛn a mi tekɛ kɛn ri̱i̱mɛ. Mi ci ŋak ɛ lat bi ŋak wä nyɔk kɛ läni. Mi ci ŋak ɛ lat bi ŋak wä nyɔk kɛ läni. Mun ni ɣöö jɛn lat kɛ ti kään maran kɛ lat kɛn ɛ gua̱ran. Ciɛ röm jiääk. Kä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat ti rɔm kɔn kɛ. Ɛ do̱r. Ɛ do̱r. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ wee jɛn mi canɛ wee pɛl nɛ kɛ banɛ kɛ bɛl kɛɛl kɛn diaal. Ram mi lɛn mistake mi ciek ɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Nyagɔaa mistake diɛn kɛn diaal. Ram ɛn wä thurɛ wä jɛ expose. Amäni jɛn Nyagɔaa tɛ duer. Ciek kɛ ji̱ Nyagɔaa ba raar ala muɔɔr. Nɛ mɛ ɛ jɛ la lath. Ɛ jɛ la lath kä ji̱. Ɛ jɛ ca nyɔk kɛ mi waŋ mɛ ji̱ kɔ ji̱n wän ji̱n run ɛ di̱tdä. Ji̱n ɛ ji̱n gan mi gɔaa lɔ̱ŋ. A ji̱n gan mi gɔaa lɔ̱ŋ mi nhɔakɛ do̱r kɛɛliw kɛ mi ci la̱t. Rɔɔdɛ cɛ nyɔk. Ji̱ ca nyɔk kɛ ɣɔmɛ raan ɛ läniɛ. Ji̱ ca nyɔk kɛ ɣɔmɛ raan. Ti kɛ duer kä te ram nan wä thur wä i̱ puth tɛ kɛ duer. Kɛ thur ni ji̱n ci AI. Ɛ ji̱n min thur ji̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn gua̱th nan bi ruacdɛ bɛ pek thi̱n kɛ jɛn kui̱ ruac ɛmɔ. Ɛ jɛn gua̱th bi ruacdɛ bɛ pek thi̱n kɛ jɛn kui̱ ruac ɛmɔ. Do̱ran cɛ pen rɛy kä mi jiɛ yɛn diɛl diaal tin kɔn i̱ cɔal kɛ nɛy tin guɛy kɛ gaat ɛ kɛn. Lakin mi ci riɛk mi ci nɔmɔ cɛ la bɛɛkɛ. La go̱o̱rɛ jɛ wee mi ci ran a nɛn kä media yɔ̱n ni ram anan ciɛ poth kä. Ala wɔykɛ kɛ wee kɔn. Canɛ rɔ yär kärɔ tɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn yar kɛ kɔn ɛ kɛn. Bat Nyagɔaa ken jiääk. Ŋot dee kä mi gɔaa ɣi ken jiääk ji̱n Nyagɔaa. Ŋäcni ɛ gɔaa nɛmɛ ɛ ɣɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö kän muɔɔr ɛ la̱t. Thilɛ mi kän guut dɔɔŋ ɛ la̱t kɛnɛ muɔɔr dɔɔŋ mi di̱t wä la̱t ji̱ raan ɛ bɛ gɔaa kä ji̱. Ɛ ɣɔ̱ɔ̱n kä ji̱ kä ɛ nyuuth kä nyiee muɔɔr diaal ɛ kɔn te jɔw. Yɛn gua̱a̱r diaal ram ba nyɔk jiök wä jiɛn ni tharu. Ɛ wur mi jiɛn ni nhɔk ni ji̱. Bi cu ŋa̱c wä ba raar ciek kɛ mɛ ci rɔ la̱tdɛ. Nyagɔaa känɛ jɛ kä raan bat cɛ thur mëëdan kɛ wä jiɛn go̱rɛ jɛ bɛ wä nyuɔ̱th nyiee mani tin ca la̱t ɛmɛ la̱t ɛ kɛn. Ŋäc nyandɔw mi ni cieŋ ɛ bak kä social media tɛ ti ŋuan ti la nɛɛmɛ. Ti la jakä kä ŋäc kɛ wä dee ruac thi̱n lakin ŋäc la puɔ̱c jɛ. Ci ja go̱r dee ruac ri jɛn ɛ ti̱ti̱. Ci jɛ go̱r ɛ ba ruac ri jɛn kä jɛn kä nyin buɔrä. Tɛ ti ŋuan ti a thi̱n a lar yɛn i̱ gɔaa tɛ ti ŋuan ti a thi̱n. Ti gɔwni ni ɛn video Nyagɔaa nan thilɛ ram mi tekɛ kɛɛl. Gɔaa ni ɛn video Nyagɔaa nan thilɛ ram mi tekɛ kɛɛl. Tekɛ ni ri la ti raan kɛɛl kɛnɛ raan ti tekɛ thur ti jiɛl lɔ̱ŋ. Ti mi ci wee guiy ikɛ ji̱ ram mi cual kɛ Nuäär la jiök jiɛ wee do̱r cɛ bath. So nɔmɔ jɛn gua̱n ɛn bä pek thi̱n kä jiök ji̱ ji̱ Nyagɔaa kɛn jiääk. Ŋot ɛ kɛ mi nhɔk nɛ yi. Mäni nyier in diaal kɔn tɔ kɔɔru. Ŋot nɛ yi kɛ mi nhɔk nɛ yɛ. Ɛ ɣöö ci raan duer la̱t ɛ ɣöö bi change. Cɛ nyuɔ̱th ni ɣöö i̱ ji̱ ram kɛ ɣöö ji̱n thilɛ ram te yɛn kɛɛl cɛ nyuɔ̱th ni ɣöö ci kac wi̱caarä. Yi̱kni mi ci nɛn. Bat dee nɔmɔ ciɛ mi la la̱tkɛ. Cɛ rialikä ɣöö bɛ tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ kä ji̱. Käni ji̱ ŋotdɛ kɛ mi nhɔk nɛ yi. Lo̱cni lätni ku cu lätdɛ nɛn ɛ lätdɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri cu jɛ päl. Bi wut ben. Ba ji̱ kuɛn ni dhɔr raan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Bi raan ben. Bi raan ben cu puɔ̱c cɛ ɣöö bi loc lätni ku lätni. Lätni mi lätdi. Ɣän ni thank you so much. Yɛn a ite kɔn a guic yɛn a gua̱a̱th mɛ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar yɛn advice in dee kam gaat kɔn. La ɣöö kɔn ite kɔn a canɛ gaat canɛ kɛ dap. Rɔm kɔn do̱r mi dɔ̱diɛn. Do̱r mi dɔ̱ŋ do̱r mi ci tekɛ ti kɔ̱kiɛn cɛ nɛn. Kä ti diaal a kɔn cɛ nɛn bɛ kä ɣɔ̱a̱n kɛ rɔ. Mi ci jaa nɛn in amɔ cua wi̱i̱ guic cu wä ja̱c ni parent ran. Ko the more canɛ kac kä parent, parent kɛn kɔn bi li̱w ko ciɛ culture dɛ. Cɛ jɛn. Mi nɛn in amɔ do̱r mɛ te kɔn thi̱n bä tha̱a̱ŋ gua̱c ni bä ci lɛ ran wul cakɛ jiäk. Ko la jiäk kɛ wä cakɛ la̱t tekɛ thi̱n. Mi kuakɛ la̱t ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔn ko kɔn gɔ̱r mɔni thokdiɛn. La guic yɛ thimɛ jiäk mi cɛ la̱t. Lakin kɔn dieth tin kɔn tram kɔn gaat bɛ jɛ kä kɔn. Cuanɛ la ka̱cnɛ rɛw ba wä la rɛw. Hey gua̱nɛ nani yɛ wur mi thiɛ jay. Hey yɛ man nani wur mi thiɛ jay. Derɛ kɔn jakɔ cuanɛ lät tin kɔn lat kɛ bä canɛ kɛ bi lat. Nyagɔa cɛ do̱r cɛ kam nhial. Nyagɔa cɛ do̱r an cɛ kam nhial. Nyagɔa nyam gɔa. Nyagɔa ca cual guäth nyam gɔa. Cɛ do̱r an cɛ kam nhial kä mi lätdɛ mi wa wä pen ɣöö bɛ lat ciek ɛn tämɛ dee parent ti gɔw ti kɔn ca dapɛ kɛn kɔn nyagɔa jɔ jɛ kä family mi gɔa. Cɛ jɛn dee family ni gɔaa nanɛ ci nyagɔa ciɛ rɔm dee lɔcdɛ jiɛ derɛ nyagɔa jiɔ ci nɛ moc buar ci nɛ bi nyɔk kɛ nen an yɛn family nyagɔa. Cuarɛ nyagɔa pen lat ɛn lätdɛ. Cuarɛ nyagɔa pen lat ɛn lätdɛ. Ɛ nyagɔa loc lät kä nyagɔa ba kuɛn. Ba kuɛn ni ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä ba kuɛn ni kɛ ɣɔk diaal ti ŋuan ba kuɛn ni kɛ ɣɔk diaal ti ŋuan. Nyagɔa ba kuɛn ni dhɔran kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ba kuɛn ni dhɔran kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Bi cɔw nyagɔa bɛ ben ni nhiamdun yɛn dieth da̱r rɛw di kɔn. Cuarɛ nyagɔa pen mi lätdɛ nuɔ̱ɔ̱rä lätdɛ kä mi latkɛ. Kä nyagɔa känɛ yɛ moc kɛ buarä mi ca wä yi̱n jɛ rɛ jam a gaat diaal ciɛ gat kɛl kärɔa. Kɛ ɣöö nyagɔa innocent, that's why jɛn wä thurdɛ jɔɔyɔ. Kä nyagɔa famous, nyagɔa ram mi ci nuɔ̱ɔ̱ri lätdi kä. Tɛ bi lät Kuoth ni jɛ, yɛ diɛɛr nyagɔa. Kɛ ɣöö tɛkɛ gat mɛ bi kään nɛn tämɛ kɛ duun nyagɔa. Gaat tin kɔn in li̱ŋ tämɛ thilɛ gat mɛ bi tharɛ nyɔk jɛ kärɛ jam. Mɛ ca cia ro̱l kɛɛliw. Ɣöö ca video de cia ro̱l kɛɛliw. Bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn kɔn ca nɛmɛ ti ka̱n in latdä kɛn. Bɛ kɛ jakä wä jɛn ba päl ba wee a nɛmɛ gula mi jiɛ lo̱kɛ jɛ. Bikɛ nen. Thilɛ cieny mi la bäk baaŋ la cieny bänä kɛ raan. Ci cieny nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ gaat ti kɔn ci jur in jiäŋ canɛ dap. Cɛ ben kɛ nyagɔa yɛn dieth nyagɔa ruacɛ yɛ. Cɛ ben kɛ nyagɔa. Kärɛ nyagɔa pen wä bɛ bul nuɔ̱ɔ̱rä bɛ naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuarɛ jɛ pen jɛ. Ɛ nyagɔa bul nuɔ̱ɔ̱rä a naŋ a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ nyagɔa loc leni kɛn kɔn tɛth thi̱n. Kuanɛ nyagɔa support kɔn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Especially kɔn in di̱t diaal ŋäc kɔn wala duerɛ bäk. Ruɔ̱c ni kɔr nyagɔa. Yɔ̱nɛ nyagɔa telephone. Jɔ̱nɛ nyagɔa wä ci duer la̱t. Ciɛ mi ca la̱r yɛ bä raar la man nya jɔ̱ nyagɔa yɛ duer la̱t bɛ ŋa̱c. Cä rɔ bi nyɔ. Yɔ̱nɛ nyagɔa kä bɛ jɔ̱ yɛ duer la̱t kä jiɔ̱n yɛ wer bul nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋi̱i̱ni gaat ti kɔn ti ci bath. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a bä lar kɔn a Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar. Ɛn ɣöö cuarɛ pär wee. Yɛn ɛ kɔn rɛy lɔɔk kä ma bo̱r jaa jäl kä kuɛl a wä kɛ ko̱r. A Kuoth malä ku te kɛɛl yɛ, bye for now.